Үтүө күн буоллун, Саха сирин оҕуруоту таптаан үүннэрээччилэрэ. Кэнники кэмҥэ ватсапка сахалар хайдах моркуобу үүннэрэллэрин туһунан бэйэлэрин уопуттарын атастаһалларын көрдүм. Уонна эмиэ бэйэм уопуппуттан эһиэхэ баҕар кимиэхэ кимиэхэ эрэ туһалаах буолаарай диэммин бүгүн эһигини кытта үллэстэргэ былааннанным. Биир уол крахмалынан крахмалга буккуйан олордор эбит этэ, били ыраах-ыраах түстүн диэн. Бүгүн буоллаҕына биир далбар хотун ырысаа бытыылкатын төбөтүн маннык саайан оннук луҥка оҥостор эбит этэ. Миэнэ буоллаҕына үрдээх боростуой, ол гынан баран мин санаабар уже кэнники кэмҥэ хаста даҕаны олордоммун үчүгэй диэн биһирээтим уонна эһигини кытта үллэстэргэ былааннанным. Дьэ бу көрөргө курдук элбэх баҕайы сымыыт хаҕын муспутум кыһыны быһа. Онтуйбун буоллаҕына мин ыламмын ол курдук биир өттүттэн биир өттүттэн маннык быһабын. Оччоҕо маннык курдук ячейкалардаах биир өттүгэр хайаҕастаах буолар. Ону ыламмын ол курдук үчүгэй баҕайытык буорга батаранньабын уонна хас биирдиитигэр иккилии, үстүү сиэмэ олордобун бу лункаларга уже буора көстө сылдьар дии. Оччоҕо буолла разреживайдыырга били ааһан иһэн үлэлиир киһи солотоһуох киһи биир икки эбэтэр сорох сиртэн тахсымыан да сөп, ол иһин икки иккини үһү угабын, ону биири иккини ылан ааһарга үчүгэй. Бу метод туох үчүгэйдээйий диэтэххэ, кини эн уукутаргар уукутаргар ровно бу лункаларгар түһэр. Ровно сиэмэ луҥкаларгар түһэр уонна саамай үчүгэй диэн сыыс от бу били тугу утары кумааҕы нөҥүө тахсыбат. Биир-икки бу хайаҕастарынан тахсыбытын, конечно, ааһан иһэн ылан кэбиһэҕин и все. Урут дьэ саҥа тахсан эрэр үнүгэстэри барахсаттары уон өттүттэн сыыс от бөҕө тахсарын наар парикмахердаан тахсар этим. Билигин буоллаҕына бу курдук методынан олордобун. Ол иһин куппут ууҥ барыта ровно моркуопкар түһэр сиэмэтигэр уонна бу маннык сытар кини күһүҥҥэ диэри хаһан хостуохпар диэри уонна сымнаан хаалар. Ол гынан баран сыыс ото олох таһаарбат уонна сылаас буоллаҕа дии. Ону билигин холобур ыһан бараммын пленканан бүрүйээһэбин. Оччоҕо бу кини хаһан үнүгэһэ арыый бэттэх кэлиэр диэри сылааска сытар. Сииктээххэ, сылааска уонна маннык метод били сиигин тутар, көтүтэн кэбиспэт. Инньэ гынан үчүгэй баайы бу кыра баайы иһиттэн уонна бу үчүгэйи диэн моркуоптар икки ардыларыгар ровно буолар уонна улахан баа моркуоптар үчүгэй баайтык тахсаллар. Бэйэ-бэйэлэригэр мэһэйдэспэттэр. Уонна биир үчүгэйэ диэн кини бу кыра бааһыттан кыра бааһыттан кыстыыр моркуоппун ылабын. Биир өссө уопутум диэн бу сымыыт хаҕын мэлийэммин маннык буорга кутабын бу түөрүллэригэр иһирдьэ киирбэххэ хаалбыт. Тоҕойдоххо уолум кыра сылдьан эппитэ моркуоп кальцийы сөбүлүүр диэн оннук уоҕурдабын. Кумах уонна сымыыт мэлиллибитэ. Тускутугар туһаныҥ.